Halo, selamat datang YouTuber Yoshiki and Yukiho. Sekarang Yukiho juga lagi makan tuh. Lagi makan dia, nggak tahu makan mulu. Dia lagi makan Oreo. Sekarang aku udah beren aja lah. Memang kita mau bikin squishy tag ya, daripada kelamaan. Let's get started. Yang pertama, squishy favorite aku yaitu ini Jumbo Emoticon Bar. Next, squishy tersayang aku juga ini. Ya. Next, squishy defect aku ada 3. Ini udah defect, namanya My Melody Head. Ini tapi masih cakep banget dulu kan ya, tapi udah butut sekarang, udah defect. Terus selanjutnya ada Bear Head, ini udah defect kupingnya. Dan ini defect banget ya. Tuh. Next, yang keempat, squishy terslow aku adalah ini Jumbo Emoticon Ban. Ini enak, wangi pandan ya. Dan slow dan soft. Yang kelima, squishy tidak dihargai. Squishy yang tidak dihargai, aku punya apa ya? Ada banyak sih kayaknya. Ini dihargai aja dah. Nih, mini donat aku nggak suka. Udah defect, jijik aku ya. Ini tuh. Dan ini ya. Mana tuh doang ya yang nggak dihargai. Terus yang ke-6, squishy terwangi aku ada ini, mereka berdua. Ini wangi pandan dan ini wangi roti asin. Next, apa sih? Squishy tersoft aku ada banyak. Ini 2 ini lagi sama ini jumbo, mereka bertiga ya. Terus selanjutnya squishy terjumbo aku ini dan ini, mereka bertiga jumbo sama jumbo panda. Terus yang ke-9 ya, squishy squishy tidak slow aku banyak. Ada donat, ini, nah 3 aja deh. Terus mas, sama sini air ya. Bear Head nggak slow, dan ini udah crack. Dan ini nggak slow banget. Dan ini tuh keras, tapi aku masih suka warnanya. Karena kinclong warnanya ya. Next, yang ke-10, squishy terkotor aku ada apa ya tadi? Ini mah nggak kotor. Dimsum ada, tapi dimsum nggak begitu kotor sih kalau di kamera. Tapi ini juga udah defect dari sononya. Ya, biarin aja. Itu ya udah ini juga udah crack. Kayak gitu-gitulah, kayak udah defect ya. Terima kasih sudah nonton video ini. Jangan lupa klik like, comment, share, and yang paling penting subscribe. Ntar aku juga bikin squishy tag yang ke part 2. Ini sih nggak ada deh kayaknya. Ntar aku bikin squishy homestyle squishy ya. Aku belum bikin homestyle squishy. Sabtu kemarin aku udah bikin sama Yukiho, kakak aku, tapi ya salah, jadi kita again lagi ya. Udah, see you next video. Jangan lupa share, comment, like ya. Dan yang paling penting subscribe. Dadah, see you next video. Goodbye.